Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Rohingya Jamiyatul Ulama, RJU r tamam mashayikh hozorot ókkol beggúnore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya ada gorir. Yiántu ekkán Jamiyatul Ulamar naibe elami sábe ekkán fothó tuli diyé. Fothó híyanor mazé duwá cék sáb. Toi uggúare te onará beggúne sinor, zibá Rohingya Jamiyatul Ulamar RJU sodor Maulana Kobir asé ibá. Ar uggúa cék sáb zibáye Maulana Kobir loiyóre musafat gorér ibá. Toi ibáre yó onará akseriyot báiyainde ulama ókkole sine. Awam báiyainde yó beggúne sine, zetará giyar mazé táke. Toi ibá óilde ki, zibá Bangladecór uggúa dhoóñr cék sábor bútore, zibá Cék Doktor Maulana Mizanur Rahman Azhari, baade mochúr maruf fura alamor mazé Dhaktor Zakir Naik, Dhaktor Zakir Naikor dhoilla uggúa dair bútore manúic ibá yá. Toi ibá hono eçé hóc goittó aiccé de yían hono aññí hono hoói no fari. Toi ibáye eçé aáiyoré zettór mazé hóc goittó aiccé, 1446 hijrir hóc goittó zettór mazé aiccé. Toi eçé tarár hodún dustó banda ókkol asé de, hítarattún fusár asár loiyóre Rohingya Jamiyatul Ulamar sodor Maulana Kobir hóde íba honnót táke, hoddúrot táke, híballoi ekká añáttu dola ówa forer, íbar ekká añáttu saá forer. Héen hoóiyoré añáre hoddin foijjonto tuaiyóre dóijje gái diya, tuaiyóre añálloi dola óiyoré añálloi mulakat goijjé gái diya. Toi íba yó uggúar hotá óde net ot mazé ek zat dahá za manúic, yó uggúare Rohingya Jamiyatul Ulamar sodor baade honódin mulakat no óiyo, face to face ba dahá sakki no óiyo. Toi Saudi Arob zettór mazé Allaye aná báiye hór Allaye kobul goijjé, aágiyé, te ekkuare íballoi ekká dola ói sai. Héen hoiyóre añáre tuaiyóre dóijje gái diya, onará sóke dekóra fothór mazé. Buijjó né ze? Toi híballóire alhamdulillah, híbaye añáre dekí bicí kúci óiye, aññí híbare dekíyore bicí kúci óiyi. Baade bout kisímor hotábattára ókkol hoó giyé, koumor sombonde, decór sombonde, baade sorasori tor lainor sombonde, oinno oinno bibinno dóronor hotábattára ókkol hoó giyé. Toi híbare ekkán añár torfóttun aros gorá giyé, ki buli hoilé, Mokka bacinda muhajirin ókkolore Modina bacindaye zendilla taawun goijjíl, hé taawunnán añára onoráttu sai. Oinno taawun añáráttu honó kisímor taawun nolaibó, añáráttu siríf héndilla taawun lagedde. Héen gorí yían onuród goijjí. Toi híya uggúar torfóttun arekkán, añáttu ekkán hotá fusár loiyé. Yían ki buli hoilé, zibá niki musolman ókkolor kaidin, kaidin ókkolor bútore uggúa kaid, musolman ókkolor matár tac, Ruáingga ókkolor matár tac, Ruáingga ókkolor hoillar thukura, Ruáingga ókkolor lidar, zibá Cék Háfez Atullah sáb asé, íbar sombonde. E manúiccúa keén héen hoiyóre. Toi íbare e hóoror mazé juab diya giyé, ki buli hoilé, manúic íba atongbazi yó no, dehcotgordi yó no, erháb ó no. Íba fura Ruáinggar hókolla buliyóre tíaiyé dé uggúa manúic. Ar cótkara 98% foijjonto hípar sób uthár Ruáingga ókkolor bútore. Héen hoiyóre híbare hé hotágan zanai diya giyé. Há, kessú duwá uggúa duniyabi dá elómdar kuwala dé bútore kessú manúic híbar loiyóre opozit asé, ziín niki Bormar hókumotor tole fonná foijjé dé héndilla duwá uggúa manúic. Ar noóile bad baki cótkara 98% foijjonto Ataullah sáfor sób uthár, cótkara 98%-e fura Ruáingga híbare, Ruáinggar hókolla buliyóre, Bormar zalem hókumotor mukabelor mazé, añárar ducmon ókkolor mukabelor mazé fura Ruáinggaye tíya goráiyore diyé dé. Tíya zettór mazé hoiyóre zanai diyé, tíya íbaye hoódde ki, "لا تحزنوا إن الله معكم." 10 hotár juab yían diyé diya. لا تحزنوا إن الله معكم. Eddúr óile hotá buzí faijjó buli héyal gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.